Kaunta guys. Ay guys. Ila ulo siyang manok guys. Namot guys. Makain ni papatong guys. Utak siyang manok guys. Pambabright. Pamalupad. Guys, takaw na ito guys. Guys. Kaya kulay siyang utak siyang manok guys. Kulay puti. Namit guys. Aboy natin din guys sa plato. Ay guys, so dami na ako na ipon din. Kakaon ko na. Ay guys, ito na lang guys. Guys, kantan kanon guys. Kulay ng kanon guys. Guys. No? Guys. Ay pa guys, pansit guys. Namit sa pansit guys. Tubig guys, tubig. Tubig. Guys. Gapoy ko tala. Guys. Kao dito guys. Guys. Kao ko guys. Tapos jid. Namit guys. Ay guys. Ano guys?